lamezon, ki pe get nou, e azordi nou pas direkteman a laparol de Die. Mo teni a remersie sakenn dant zot pou zot lamour, zot konpreansion e osi zot perseverans dan sa dernie tan la. Amen. E osi pou zot lapriyer dan le maryaz resan ki fek ena, e kot ti vreman enn sikse, e mo anvi azordi remersie zot pou zot lamour, zot soutien ek zot lapriyer. Amen. E nou pas direkteman a laparol de Die. Azordi, Lesegner finn depoz enn ti parol dan nou leker. Nou ouver nou Labib dan liv de 1 Samuel, le chapitre 1er. Amen. Coucou spécial à tous ceux qui sont à la maison. Amen. E Die beni zot. 1 Samuel, le chapitre 1er. 1 Samuel, le chapitre 1er, le verset 11 à 18. Amen. E pa oubliye osi ke ce soir, zordi swar, a 6 er tanto, legliz an antie pe rant an priyer. E osi nou fer sela pas atraver de tou bann frer, bann ser de lafwa kretienn de lil Moris, ki nou tou nou kapav met nou leker ansam. Pou nou priye pou nou pei, pou bann kikenn ki malad, e bann kikenn ki dan bann sirkonstans, bann fami, nou pou bizin priye, se bien nou devwar sa. Amen. Amen. Nou pas direkteman a laparol de Die epi on va rendre grâce à Dieu. Amen. Le livre de 1 Samuel, le chapitre 1er, le verset 11 à 18. Mo fer koukou spesial a tou bann nouvo, nouvel ki konekte avek nou sur notre page de Facebook. Die beni zot, e kan tou pe retabli, mo demann zot ke soyez la bienvenue à l'église e laport li ouver. E osi seki ena bann reket ek bann reket, bann priyer spesifik, zot kapav vinn anver nou, ena enn nimero telefonn lor lapaz de Facebook. Pran kontak avek nou pou nou kapav priye pou zot e osi soutenir zot dan lapriyer, car il est écrit, la prière fervente de bann zis ena enn gran efikasite. Amen. Nou tou nou konn set istwar, listwar de Samuel, la naissance de Samuel, amen. E mo pou lir apartir du verset 11 au verset 18, ok? Elle fit un vœu et dit, c'est Anne. Elle fit un vœu et dit, l'Éternel des armées, si ton regard arrête sur l'humiliation de ta servante, si tu te souviens de moi, n'oublie pas ta servante, et si tu donnes un garçon à ta servante, je la donnerai à l'Éternel tous les jours de sa vie, et le rasoir ne passera pas sur sa tête. Comme elle multipliait les prières devant l'Éternel, Élie observa sa bouche. Élie était le sacrificateur. Amen. Anne parlait dans son cœur, seules ses lèvres remuaient, mais on n'entendait pas sa voix. Élie pensa qu'elle était ivre. Il lui dit, jusqu'à quand seras-tu dans l'ivresse ? Fais passer ton vin. Anne répondit, le verset clé, Anne répondit, non, mon Seigneur, je suis une femme à l'esprit affligé. Je n'ai pas bu ni de vin ni de liqueur forte, mais je répandais mon âme devant l'Éternel. Ne prends pas ta servante pour une femme de rien, car l'excès de ma douleur et de mon chagrin qui m'a fait parler jusqu'à présent. Nou dir Die mersi pou so parol ce matin. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Mo dir twa mersi pou to bonte, pou ta fidelite. Saint-Esprit, mo akeyir twa au milieu de sa réunion la e mo demann to lame drwat si triyonfan. Beni seki a la mezon, seki pe ekout laparol, tous zot lavi, renouvle zot leker. Ke set parol, Papa, li kapav la bonne semence sur la bonne terre. Lord, put your words in our mouth. Let the words be like fire, and the people that listen be like wood it consume. Konsim nou leker, Papa, e mo priye, mo rann twa gras, Seigneur Dieu, Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E nou tou nou dir, Amen. Amen, amen, amen. Voilà, listwar e enn personn ki ti apel Anne. Amen. Ti ariv enn moman kot li pa ti pe kapav anfante. E ariv se moman ke kelkepar li finn adres so lapriyer ver Die. Amen. Me avan nou al delavan, nou bizin azordi explik zot ke ena diferan nivo de lonksion dan lavi. Amen. Bann lonksion ki arive, sa bann lonksion la ed nou pou nou kapav grandi e al delavan. Pli nou grandi avek lonksion Bondie, pli lapwisans de Die ed nou pou nou kapav repann e ki nou kapav konpran e ki nou kapav zer bann sirkonstans de nou lavi. Nou tou dir zere. Die anvi ki nou grandi e Die anvi ki nou zer bann sirkonstans de nou lavi. Amen. Me azordi, le titre de notre message aujourd'hui, me avan mo met le titre de notre message, mo nek elabor sur sela e mo explik zot ki ti ariv Anne. Anne, se ti enn kikenn kot li ti pe repann so leker devan Bondie parski ti ena enn douler alinteryer de li. Kan li ti pe repann so leker ver Bondie, ti ena le sakrifikater ki ti la, E kan pe get li, li pe get li, li pe panse ki Ann ti enn kikenn ki ti sou, iv. Amen. E li finn dir li, li finn repran li. Tann mwa bien, li kapav, nou pa kone, Labib pa dir, me posibleman, li repran li an piblik. Li dir li, "Hey Ann, qu'est-ce qui se passe?" Tre probableman osi, ki li repran li an prive, me Labib kelkepar dir ke Eli finn repran li. Amen. E Eli ki finn repran li, Eli finn kelkepar akiz li d'enn kiksoz ki li pa fer. Zot pe konpran mwa? Amen. E azordi, nou pou al elabor lor enn size, e nou atann ke sa size la, li kapav ed nou pou nou kapav konpran enn tipe plis. Et le thème de notre message, c'est kouma nou bizin reponn a bann fos akizasion ki dirize anver nou. Amen. E pa bliye ki nou pe viv, dernieman la, nou pou koumans viv. Parski lediab, li ankoler anver bann zanfan Bondie ki mars drwat avek li, avek Lesegner, pardon. Li ankoler avek bann kikenn ki kelkepar, ki pe met zot lavi an reg e pe prepar zot pou le retour de Christ. Li pou desenn so koler, li pou rod tou bann sirkonstans ek bann sitiasion pou kapav afebli enn zanfan Bondie. Mais comment on doit faire pour faire face a bann fos akizasion ki pou port anver nou? E azordi, nou pou al get sela azordi atraver de Lekritir. Ena trwa pwin. Konbien pwin ena? Trwa. Trwa pwin. E dan lemond, mo ti anvi azordi explik zot enn kiksoz. Ena bann moman pou vinn vreman difisil. Le liv de 2 Timothée, chapitre 3, li dir koumsa, "Sache que le dernier temps, le temps seront difficiles." Pou ena bann move kiksoz. Setadir ke kelkepar pa atann ki ena bann bon kiksoz. Pou ena labenediksion pou nou, me selman nou bizin prepar nou pou lezatak, lezakizasion e tou bann kiksoz ki lediab pou pwinte kont nou, kont nou lavi. Amen. Mintnan, avan mo al de lavan, nou bizin al aprann. Mintnan, nou pou al get Ann, kouma Ann inn reazir par rapor a sa. Nou pou get trwa epizod de la parole de Dieu. E sa trwa epizod de la parole de Dieu la pou ed nou. Li pou ed nou, li pou, le mo exak, se ki li pou fit nou, li pou sharpen nou, pou nou kapav fer fas a ninport ki kiksoz. Mintnan, mo anvi koz enn kiksoz avek zot. Zot bizin et pre ki zot vwazin kapav vinn akiz zot de bann fos kiksoz. Zot bizin et pre dan zot travay ki bann kikenn vinn pwint zot ledwa. Parski poukwa? Ce sont des choses ki pou vinn kouran. Bann kiksoz ki pou vinn pli souvan, me nou, nou bizin prepare. Dir, "Mo bizin prepare." Amen. Zot ki alamezon, dir, "Mo bizin prepare." Mintnan, mo pe anvi azordi explik zot. Premie kiksoz, nou pou aprann trwa kiksoz, e sa trwa kiksoz la, li inportan. La première chose ki nou pou aprann, lafason kouma Ann finn reponn Eli. Eli, se pa le profet Eli, Eli, se le sakrifikater Eli. Amen. Mintnan, kouma li reponn a sa personn la? Li akiz li. La premie pwin, premie pwin ki inportan, li inportan ki toultan nou reponn enn dimoun ki pe pwint nou ledwa, ou kelkepar pe maltret nou, kelkepar pe dir nou de move soz dan enn bon fason. La première chose. Amen. Mo pou dir zot, mo pou pran de trwa verse de la parole de Dieu. Amen. Le livre de Proverbes 26, de verset 4 à 5, li dir, "Ne réponds pas à l'insensé selon sa folie, de peur que tu lui ressembles toi-même." Pa reponn enn insanse de sa, lafason ki li pe reponn. Pardonn mwa, ena defwa, zot pou remark enn kiksoz, kan trouv enn dimoun ankoler e pe vinn anver zot pou nanye. Pa get lapersonn, pa get dimoun la. Kone kisannla par deryer, parski nou batay, li pa kont laser e lesan, me kont tou bann lespri, bann prinsipote. Amen. Li inportan ki nou kalm, e dir nou gard nou kalm. Amen. Me kouma nou bizin, premierman, premie pwin, nou bizin konn adres sa bann dimoun la avek respe, mem malgre bann la pe akiz nou. Li inpe difisil. Amen. Me samem azordi, mo pou explik zot. Lontan ou vini, ou kriy ek frer Vin, frer Vin trap ou, sakouy ou. Lontan, mo kapav koz, si mo koz 20 an de sela, ou gagn bate. Ou koz 10 an de sela, ou kapav gagn prose. Si ou koz zordi, mo kapav riy dan ou figir. Comment se fait-il? Parski nou grandi zour an zour. E li inportan de konprann sa. Amen. E enn lot om de Dieu, resaman, mo pe tann so predikasion, li dir koumsa, le niveau de l'onction kan vinn dan to lavi, lontan to pa ti kapav pardone. Mintnan, Dieu inn grandi twa, ki mintnan to gete enn dimoun vinn maltret twa, to riye, parski poukwa? Dieu inn grandi twa. Amen. Dir, Dieu anvi grandi mwa. Dieu anvi grandi. Dieu anvi grandi chacun d'entre nous. Et aujourd'hui, c'est ça, Dieu anvi prepar nou pou fer fas a bann move akizasion, car il est écrit, dans le dernier temps, les hommes seront méchants, amis de l'argent, fanfarons, blasphémateurs. Setadir ki kelkepar, nou pou et antoure de bann loulou. Amen. Zot la mem? Ki pou vinn manz zot e ki kelkepar pou rod atak zot. Amen. Mintnan, li pou adres, Ann finn adres a set personn konvenableman. E mo pou dir zot enn kiksoz ki Ann finn dir, finn dir a Eli. Li finn dir dan laversion fransez, li dir Monseigneur. Laversion anglez, li dir Sir. Dan laversion ebre, li enn tipe pli profon. Li pa dir li, li dir li Adoni. Adoni ve dir met, ve dir kelkepar Adonai. Adonai, se le Dieu suprême. Me le mo Adoni ve dir kelkepar li donn li le respe ki li merite. Setadir, kan enn dimoun akiz twa foseman, donn li le respe. Dir, "Hey, twa, to koumsa, to koumsa." Dir li, "Kalm twa. Ki ou le, mo bourzwa? Ki ou le, madam? Ki ou le, misie? Ki ou problem? Mo kapav." Setadir ki kelkepar pa retourn li de la mem fason. Kan to pe et akize. Amen. Dir, nou pou aprann boukou de sekre azordi. Amen. Die anvi grandi so legliz. E pou mwa, personelman, le matin an priyer, mo ti pe priye. E sirtou, mo priye, mo demann sa. Amen. Nou pankor amenn sa o nivo de legliz, parski nou abitie fini prepar le plan de travay ki nou ena pou fer pou lane 2022. Me selman enn kiksoz an priyer, mo tande le matin klerman, Die an 2022 pou grandi sa legliz. Amen. Sa mo kone. Amen. E mo tann sa lavwa la kler. Die dir, mo pou repann sa legliz la e mo pou amenn li dan enn lot dimansion. Amen. Ce sont des choses que Dieu a envie. E kouma li fer? Nou bizin lalimier di mond. Se sa ki Die ve fer. Nou bizin enn diferans ant nou, des chrétiens qui sont forts, des chrétiens de Goshen, et des chrétiens ki kelkepar dan Lezip. Nou bizin enn diferans. Mo pa pe klasifie nanye. Me selman kan nou som des chrétiens ki vreman fite, nou bizin konn sa bann kiksoz parski nou som lalimier di mond. Amen. La première chose, mo finn dir, adres li bien. Mais comment se fait-il? Comment se fait-il que Ann finn kapav adres li bien a Eli? Le sekre, mo partaz sa avek zot, sa pou ed zot boukou. Le sekre de tou bann Zwif se trouv dan zot nom. Abraham, Sarah, Moïse. Tann mwa bien, mo explik zot sa. Moïse ve dir drawn from water. So nom Moïse, Moses, drawn from water. Li nek retire dan delo, li fer pep la pas dan delo. Ena enn lonksion, ena enn pwisans dan bann nom. Amen. E bann Zwif, regard bien, regard bien, bann Zwif, zot port boukou atansion lor bann nom kan zot donn zot zanfan zot nom. Parski sa nom la, li pou determinn le fitir de sa zanfan. Oh. Amen. Ok? Kom Josué. Josué, c'est un autre mot de Messiah, celui qui veut venir. Amen. De la génération. C'est-à-dire que quelque part, on va prendre en détail. Mais ce sont des choses qui donnent un plus encore. Mais Anne en hébreu veut dire Kanhan, Kanhao. Amen. Anne veut dire Kanhao, veut dire faveur. So nom dan limem ve dir faver. Tou seki ve dir, mo ena enn faver. Ki pou ed twa pou to kapav reponn enn dimoun trankil, ou nepli, pardonn mwa pou le mo, barbar, ou kouma sanze, ou lavi sanze. Ekout mwa, mo pran enn lexanp. Fer kouma dir mwa, il y a quelques jours de cela, mo gagn problem ek enn vwazin, mo vinn barbar, mo met li dan so plas. Mo pran enn lexanp. Me ena enn kiksoz ki apel nou, nou bizin grandi. Mo pa pe tir flas lor zot febles. Mo pe tir flas ki ena arive pou grandi. Amen. Oubliye lepase. Fer kouma dir gramatin, ayo, mo pa kone. Fer kouma dir mo pa kone, just downloaded from heaven. Ou fek gagn problem la, la gramatin, tou landrwa inn kone ou lavwa kouma ete. Bien zoli. Amen. Me aret li, azordi, pa tir defo lor seki ou fer, mintnan nou pou al aprann, dir aprann. Aprann. Amen. Mintnan, ena enn kiksoz, se ke mo anvi azordi, le mo Anna ve dir favor, kikenn ki ti an vreman avek li an adverser. Penina ve dir contracted, ok? Setadir Penino, ve dir kontrakte. Setadir, kontrakte, se ki fer kontra avek li. Amen. Se ke ena enn diferans ant enn kikenn ki ena enn faver ek enn kikenn ki ena enn kontra. Twa, to enn zanfan de Die, to ena enn faver. Amen. Mintnan, nou pou al get lafin de listwar de Anne e lafin de listwar de Eli. Mo pa la pou ziz okenn, bliye Eli ki ti enn serviter de Die, me nou pou get lafin. Eli finn akiz li foseman, li, li reponn li bien. Anne retourn lakaz, apre enn ti moman, ne Samuel, ki ete le profet e ki finn amenn lepep Izrael enn vreman, mem bann Filistin ti per Samuel. Parski tou seki Samuel ti pe dir, Samuel ti fer. Regard labenediksion kan to pou gard twa dan lekab. Mintnan, pa zis sa, kan li pran sa zanfan la, li done, apre sa, li ale, li pran sa zanfan la, li donn a Eli, li dir li pou servi dan letanp de Die, li retourne, li gagn sink zanfan. Savedir ke kelkepar, kan to gard twa dan lekab, ena benediksion. Amen. Me regard lapersonn ki akiz li. So de zanfan pa ti an reg, deza pa an reg, li ti ena Phineas ek so lot garson ki pa ti an reg avek Die. Mintnan, deziem kiksoz, nou konn lafin de listwar ki ariv dan enn sel zour, touletrwa dimoun mor dan sa fami la. Amen. Pa amenn fot lor le zizman. Me zot bizin konpran, kan twa to gard twa dan lekalm, Die pou rekonpans. Amen. Amen. Dir, gard mwa dan lekalm. Amen. Mintnan, avan mo al de lavan, koman se fait-il? Kouma to kapav gard twa dan lekalm, dan to panse, dan mo panse, mo bizin kone ki mo enn kikenn ki mo ena faver devan Bondie. Zot kone faver se kwa? Mo pran lexanp dan lemond spiritiel. Ou deza pe dibout dan enn lake pou al pey lalimier, delo. Konbien dimoun pey lalimier, delo? Non, mwa, se dan Mighty Money. Ok? Lontan, nou ti pe diboute dan lake. Ou deza trouv enn lapolis vini. Ok. Lapolis la vini, akoz li ena iniform, li pas par devan tou dimoun. Bann-la fer li pey so lalimier parski li ena pou ale. Oubien sa, li an koler, li fer iniform. Sa apel sa lafaver. Ah, ah. Zot konpran mwa la? Wi. Ale, pa gagn, mo ena dir lapolis. Amen. Mo pran lot lexanp. Ou kone ou ena enn kont banker. Tou dimoun ena enn kont banker, me ou ena enn privilege card. Wi. Kan ou pe rantre, ou trouv manager la sorti dan so biro, zis akoz ou ena sa kont la, li pa fer ou pas lor lakes, li fer ou vinn asiz dan so biro. Wi, wi. Se sa ki ou ete dan sa lemond la akoz de Zezi Kris. Amen. Ou enn kikenn ki ou ena faver, ou pou pas lor tou kiksoz. Amen. Ann so nom mem, li kone kan li ne, dir, mo ena faver mwa. To akiz mwa, sa pa fer nanye. Me lafaver ki lor mo lavi, mo pas devan tou dimoun. Amen. Nou tou dir faver. Faver. Twa enn zanfan Bondie, lezour ki to aksepte Zezi Kris kouma to Segner ek to Sover personel, li rant dan to lavi. E boukou dimoun dir, frer, mo pa trouv faver dan zot lavi. Pou mwa, mo koz mo faver. Mo kapav dir zot ki faver mo ena. Amen. Si enn zour enn dimoun vinn avek mwa dan loto, pe roule, pe ale, kan mo ena pou al fer shopping enn plas, mo fini priye, mo dir, Segner, silteple, donn mwa enn plas pou mo kapav port mo loto trankil. Mo lapriyer, kan mo priye, mo trouve ki kelkepar kan mo pe rantre, ena enn plas vinn fasil li rantre. Koman se fait-il kan to rekonet, pa mwa, me kan to rekonet ki to ete an Kris? Amen. Amen. Zis avan nou koumanse, enn parol a ete di, a di, wi, ena bann anz. Zot kone konbien anz ena otour de zot? Amen. Lezot dimoun, sey imazinn zot, lezot dimoun pena okenn anz otour de zot. Zot, zot ena bann plizier anz, bann arkanz ki vey zot toulezour. Amen. Zot dir, mo ena enn faver. Savedir ki ninport ki kiksoz. Sa dernie semenn la, Lesegner pe ansegn nou aprann kiksoz. Li dir koumsela, essayez de faire moi confiance. Amen. Nou fer dir pou fer Bondie konfians. Dan ninport ki sirkonstans ki to pase, fer Bondie konfians. Kan enn dimoun pe akiz twa, fer Die konfians, to dir mwa kikenn mo ena faver mwa. Ekout mwa, pa mal konpran li, pa dir li andeor so kontex. Dir mwa, mwa, tous to mem, dir mwa, mwa enn kikenn, mwa enn kikenn, ki mo pa parey, ki mo pa parey, kouma lezot. Kouma lezot. Mo ena lagras Bondie. Mo ena lagras Bondie. Met sa bien toultan dan zot. Amen. Sa pou ed zot ki ma dir, mo pran lexanp enn dimoun vini, mo pran lexanp enn kikenn vini pou vinn kriy ar twa, mo ena lagras Bondie, to kriye, to pa kriye, to akize, to pa akize. Mo enn zanfan Bondie, fer seki to ena pou fer, alafin de listwar, mwa, mo pou devans tou dimoun. Amen. Zot krwar ladan? Amen. Savedir gard zot dan lekalm. Dir gard mwa dan lekalm. Gard mwa dan lekalm. Amen. Deziem istwar. Amen. Deziem istwar, dan le liv de Luc, chapitre 2, verset 48. Premie, se nou adres sa bann dimoun la konvenableman. Amen. E mem si ou anvi dir li, yes boss, wi misie, wi madam, dir li. Amen, amen. Amen. Ena enn dialog ki dir twa koumsela, un bonjour honore celui qui le donne. Kan twa to dir bonzour, se pa sa dimoun la, si li dir pa retourn twa so bonzour, pa fer nanye. Kan twa to done, sa montre ki twa to enn dimoun ki ena bon manier. Ou deza pase ek enn dimoun, dir li bonzour, li retourn dan figir. Ou ena bon manier. Si li, li pena, pa fer nanye. Ou bonzour, li onore. Amen. Amen. Sa li inportan. Amen. Mo nek fer mo pe dir sa. Amen. Le livre de Luc, chapitre 2, verset 48. Il parle de l'histoire de Jésus-Christ. Amen. Dans cette histoire de Jésus-Christ, nou trouve ke kelkepar, ariv enn serten moman, Jésus-Christ, mann dir, mann inn rod li, pa trouv li, li trouv li dan letanp. Premie, nou aprann, premie pwin, adres enn dimoun konvenableman ki pe akiz twa. Deziem pwin, mintnan nou rantre. Zezi, mintnan, mann dir koumsa, comment se fait-il ke enn paran, li neglizan koumsa, li finn kit so zanfan, apre 3 zour, li rod li? Zot bizin konpran kouma bann Zwif travay. Bann Zwif, se nou apel sa a close community. Se bann Zwif, se bann kikenn telman zot pros avek zot kamarad, zot kapav kit zot zanfan pandan 2 mwa. Sa lot dimoun la ena laresponsabilite pou swagn sa zanfan la, parski li ena enn devwar, pa anver sa dimoun la, me anver Bondie. Mann ti ena enn lakrint extra. E azordi, se enn dan bann rezon poukwa zot trouv, pardonn mwa, mo pou dir li, mo pa per sa, mo pa per pou dir li. Enn dan bann rezon poukwa ou trouv bann Izraelit, bann kikenn de background zwif, vreman intelizan, le meilleur pilote au monde, se bann Izraelit. Bann meyer kiltivater ki kiltiv dan dezer, se bann Izraelit. Bann la konn kre delo dan dezer, bann la konn fer Bluetooth, se bann la ki finn kre, se bann kikenn ki finn kre bann teknolozi telman avanse dan lamedsinn ki bann la finn ariv. Comment se fait-il? Parski fami, linite o milie de tout lakominote finn ed sa bann zanfan la grandi bien. Si ou anvi ou zanfan grandi bien, inn ariv ler pou nou kapav fer li. Ou krwar ou kapav fer li? Wi, nou kapav fer li. Ou kone kouma nou kapav koumans sa? Enn legliz ki ini, ki soude, ki grandi bien, ki sakenn dant zot, ou trouv zanfan la pe fote lor sime, ou vini, ou koze, ou priye pou li, ou pa fer palab. Amen, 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 amen. Oh. Zot kone, mo pou dir zot enn lexanp. Mo lavi antan enn zenn, mo pa per, mem ki enn rezon mo mont lor enn seval de batay ki apel palab, mo pa siport sa ditou. Mo ti tonbe kan mo ti zenes, zis akoz palab legliz. Mo ti deroute, mo ti tom dan lemond. Parski dan plas enn kikenn vinn dir mwa seki to pe fer pa bon, priye pou mwa, set personn finn al dir tou dimoun dan legliz ki mo fer. E finn donn mwa laenn pou pa vinn legliz. Me erezman, ti ena enn om de Die ki mo ti zwenn li. Li pa dan larezion, li enn rezion apar. Li trouv mwa down net, li vini, li vinn dir mwa koumsa, "Ey, mo pe al priye tanto. Nou ale." Lerla mo koumans mo lavi de priyer, la mo ti koumans al priye lor montagn. Mo rapel mo ti priye sur le bas de montagne Corps de Garde. Pa kone ki sa dir priye, pa anvi priye, me selman koumanse. Me selman azordi, mo anvi partaz enn zafer avek zot. Zot trouv enn zanfan pe fote, kasiet li, pran li, met li dan le creux du rocher, dibout lor la e priye. Amen, amen. E akoz sa ki nou, bann serviter de Die, nou ayir, nou pa per pou dir li, nou ayir palab e nou ayir ki sa bann, parski nou telman trouve devan. Amen, amen, amen. E azordi, zot pe ansegne sur la bonne voie. E mo kone sa pou fer zot boukou dibien de grandir comme cela. Amen. Mintnan, mo kontigne. Zezi Kris ti peti e li finn dir so bann paran, apre 3 zour, vini, vinn rod li, vinn get li. Finn dir li kouma, li dir bann la, "Kifer to pe rod nou, to pe rod mwa? To pa kone seki mo pe fer, mo pe bizin okip lezafer de mo Per." Bann la finn akiz li, "Be akoz twa, to fer nou gagn traka, to fer nou fer isi, fer laba." Zezi Kris reponn, dir mwa, "Me kifer zot bizin rod mwa? Zot pa kone ki mo deza dan lakaz mo Papa, mo bizin fer travay mo Papa." Deziem kiksoz ki extrememan inportan kan enn dimoun akiz twa, le mo exak, pardonn mwa, mo dir li an angle, pli mo pou dir li an kreol, stay focus. Res fixe to regar lor sa bann kiksoz ki to ena pou fer. Amen. Ena enn stratezi de ladverser. E la pli grann stratezi de ladverser, se sa. Kan enn dimoun al lager, bann gran larme pe al lager, li fer enn detournman. Li pas enn lot ti larme lot kote, fer krwar ki pe eklat laba, li detourn. Li pran sa gro lekip la, li fer zot krwar ki pas akote. Amen. Ou kelkepar, enn mo ki mo kapav dir, li pran enn karot, li met devan li. Fer li krwar. Ou pe konpran? Me lediab osi konn fer sa. E azordi, to bizin gard twa focus. Met to regar lor seki to ena pou fer. Mo pran lexanp, to pe fer enn travay, bann la pe akiz twa. Ok, reponn li bien. Deziem, gard seki to ena pou fer, kontign fer seki to ena pou fer. Lasoz ki inportan kan to pe galoupe dan enn konpetision, to met twa pre dan starting block, to pe galoupe, to pe pre pou dibout pou ale. Si to rat sa soufle la, to perdi. Qu'est-ce qui se passe? Lennmi pou fer twa maximum pou distrer twa la. E azordi, to bizin konpran ke lediab konn servi bann stratezi pou distrer twa, pou anpes twa kone e kontign seki to ena pou fer. Kan to ena enn kiksoz pou fer, fer li de tou to leker. Pa bliye kan to desid pou fer enn kiksoz, mo pran enn lexanp. Kan to desid pou dir, "Ey, get sa, mo pou al lorfelina, mo pou al ed bann dimoun." Zis sa mem, ou tann tou kalite kritik. Tou sa letan la pa tande. Kifer to pe fer sa, to krwar dan volonte Bondie sa, to krwar to pe fer sa. Qu'est-ce qui se passe? Bann la koumans met bann pos pou detourn twa lor seki to ena pou fer. Gard twa toultan to regar fixe lor seki Die inn apel twa. Deziem pwin. Amen, amen. Premie pwin. Premie pwin, se kwa? Reponn sa dimoun la bien. Deziem pwin, gard to regar fixe e kone kot to pe ale, parski lediab pou rod detourn twa. E lediab pou rod vinn detourn twa toultan par bann fos akizasion. To koumsa, to koumsa, zame to fer sa, to koumsa. Non, non, non. Aster, tou seki pou pase, reponn li bien, gard ou par devan. Amen, zot amen? Amen. Trwaziem pwin, epi mo termine. Le troisième point, troisième type de l'histoire ki nou kapav konpran, dans le livre de Luc 23, le verset 36 et 39. Le Luc 23, c'est la crucifixion de Jésus-Christ à la croix. Nou va pran la trwaziem lexanp e sa pou ed nou boukou. Jésus-Christ à la croix, kan li ti pe et akize par bann solda. Tann mwa bien. Le met, get mwa, swiv mwa, nou va konpran aster. Le met, li, ariv enn sertin moman, li kone ki li ete. Il est le Fils de Dieu. Li kone ki travay li pe fer. Li kone si li pa mont lor sa lakrwa la, pa pou ena le pardon de limanite. Aster, kan li lor lakrwa, bann dimoun akiz li. Premierman, lepep akiz li, "Si vremem to le rwa de Zwif, desann twa lor sa lakrwa la." Eski zot krwar ke Zezi Kris pa ti kapav desann lor sa lakrwa la? Mwa, antan ki mo konn Zezi Kris, si ti desann, mo dir ou later disparet. Parski li ti pou amenn 12 lezion danz ki linn dir. Enn lezion anz, enn anz touy 185 000 dimoun dan Lansien Testaman, dan liv de Kronik. De lezion danz, enn lezion danz, se anviron 6000. De lezion, se anviron 12 000. 12 000 par 185, se anviron 6 bilion. Ti pou touy, extermine konpletman tou dimoun ki existe lor sa later. Se sa ki Zezi Kris ti pe koze. Me li finn res lamem. Malgre bann la pe akiz li, li res lamem. Malgre aster, de kikenn ki akote li. Ena defwa bann kikenn ki pli pros avek ou, sa ou bizin vey bien la. Parski kikenn ki akote la, enn la pou rant ar ou dan lesiel, enn la pou desann ou anba. Zot lamem? Fer boukou atansion. Li ti laba, lepep finn akiz li, li kone lepep so leker kouma ete. Solda ti vinn inpe pli pre ki lakrwa la. Finn dir li, bann la ki pik li la, bann la ki pran leponz, inn donn li pli pre ar li. Bann la dir li kouma, "Si vremem to le Fils de Dieu, desann, aster la mem mo dir twa desann." Zot krwar Zezi Kris pa ti pou desann? Zezi Kris, enn fraksion segonn, li dir, "Ok, je descends. Mais bye bye tout le monde." Si Zezi Kris ti desann lor sa lakrwa la, frer Hervé pa ti pou dibout la pou kapav pres laparol de Die. Parski so sakrifis finn fer nou, li finn lav tou nou pese. Li pirifie nou. Et aujourd'hui, c'est dans le nom de Jésus-Christ que nous sommes là. C'est dans le nom de Jésus-Christ ki nou la, ki nou kapav rasanble an so nom. Malgre kapav ena, bann la pe dir, me 10 dimoun dan legliz, me an so nom, nou kapav dan so lakaz, parski la, dan lakaz kot nou, parski Labib dir koumsa, kan de ou trwa li rasanble, li la, li omilie de nou. Amen. Quelle grâce! E pou mwa, kan mo get sa, ena de kiksoz. Mo get sa kan ena de kiksoz. Zezi Kris ti fini kone seki nou pou pase. Akoz sa ki li dir, kan de ou trwa li rasanble, li la omilie de nou. Setadir li kone ki kelkepar pou ena tousala. Deziem kiksoz, Zezi Kris dir koumsa, kan de lor later li akord, li pa dir 10, li pa dir 20, li pa dir 30. Li dir kan de lor later pou akord enn kiksoz spesifik pou nou, twa. Setadir ki kelkepar li kone le nomb pou diminie. E pa bliye, boukou dimoun dir dan le dernie tan, legliz pou ranpli. Wi, mo krwar legliz pou ranpli. Me eski sa bann kikenn la pou bann eli ki pou et pre pou la venue de Jésus-Christ? Amen. Sa li pli inportan. Amen. Mo termine sur cela. Maintenant, kan Zezi Kris ti a lakrwa, bann la ti pe akiz li, bann la ti pe dir li, bann solda, sa de kikenn ki pli pre avek li la, finn dir li koumsa, "Si vremem to le Fils de Dieu," enn kote dir li koumsa, "Desann ek sa krousi." Enn lot kote, ti ena enn lot kikenn, li. Li, li dir koumsa, "Twa, get twa, to pe koz sa kantite la. Nou, nou pey le pri parski nou kone ki nou fer. Me li, li inosan." Me lerla li adres a Zezi Kris, li dir Zezi Kris kouma, "Segner, zordi, kan to pou rant dan lesiel, permet ki mo osi mo vini." Mo pe dir li, mo pe tradwir li an kreol. Ler Zezi Kris dir li, "Zordi mem, to pou avek mwa dan lesiel." Amen. Poukwa li pa akiz Zezi Kris? Me selman, mo anvi azordi, trwaziem leson ki reste, to bizin kone ki to ete e ki to destine ete lor sa later. Amen. Mintnan, to bizin kone ki to ete. Si to kone to enn kikenn, to ena faver, to enn zanfan Bondie, fode pa bann ti zafer andeor vinn fatig twa. Amen. Parey kan ena moustik rant dan lakaz, vinn fatig ou, pran kou dan lete, ou met sandal moustik. Ou bizin met enn sandal moustik spiritiel. Fode pa ti moustik pa les ou dormi, ou pou dormi ou. Amen. Zot amen? Amen. Amen. Fode pa dir, "Ayo, frer pa la, frer, mo pa gagn somey." Non, non, la, ou bizin gagn pli bon somey. Amen. Amen. Parski kan dimoun ayir ou, ou kone ou dan bon sime. Amen. Vous serez haïs à cause de mon nom. Zezi Kris dir. Amen. Me azordi, mo anvi ankouraz zot, zot bizin kone ki zot ete an Kris. Amen. Dezieman, zot destine. Kan to kone ki to bizin atenn, to kone, ena defwa vremem, nou kapav afebli, nou kelkepar vremem, nou kapav dekouraze, arive, mwa, ariv mwa, kelkepar, ninport. Me selman toultan kan nou kone ki nou bizin marse, kot nou bizin ale, toultan ena enn lame ki vini, ki vinn tir nou e met nou dibout. Se lame de Die. Amen. La chose qui est importante dans la vie de bann kretien, se bann zenn ki pankor, ou mem bann ansien ki pankor, demande, "Seigneur, ki to'nn apel mwa pou mo fer?" C'est la première prière qui doit être adressée. Parski samem vinn lasours de to lafors. Amen. Ki mo pe bizin fer, Papa? Dimoman to gagn to lapel, pena personn dekouraz twa. Zot amen? E mo terminn sur cela. E mo terminn sur cela, to bizin kone ki to ete e ki to destine ki to bizin akonpli lor later. To konn to destine, dimoun dir twa kouma to anvi ete, to pou al de lavan. Zot amen? E mo fer lakonklizion de seki nou aprann azordi. Amen. E lakonklizion, se azordi, kouma mo bizin reazir par rapor a bann kikenn ki akiz mwa, bann kikenn ki dir bann fos akizasion lor mwa, bann kikenn ki pwint mwa ledwa, bann kikenn ki kritik mwa, ce sont des choses ki nou pe bizin fer. Trwa pwin. Konbien pwin? Trwa pwin. Lapremier, se ke nou reponn sa bann dimoun la bien, avek enn respe e pa kritik zot. E le liv de Proverbe 25, verset 21 à 22, li dir, "Donn manze a to lennmi." Kan to donn li manze, li pou pran bann sarbon andan ki pou akimil lor so latet. Kan ou pe fer dibien. Zot amen? Donn li dibien. Setadir ke twa toultan donn dibien. E pa bliye, Labib dir twa de kiksoz, zame to bliye, tu es la lumière du monde. Amen. Lalimier, mo pa pran li, mo met li anba enn lili, mo koze an term kreol. Me nou pran li, nou poz li lor enn kolinn ki li kapav ekler tou dimoun. Tu es le sel de la terre. Si disel la perdi so saver, à quoi sert li? Et aujourd'hui, Dieu dit, envie son peuple être le sel de la terre, la lumière du monde. E ki azordi reponn enn kikenn toultan bien. Deziem, se ki gard twa toultan focus, toultan gard twa konsantre e zame to les twa et distracted, setadir zame to les twa et debalanse ou kikenn derout twa lor seki to ena pou fer. Trwaziem pwin, kone ki to ete e kone ki to destine ki to bizin akonpli lor sa later. Amen. Nou finn termine se matin. Amen. E azordi, nou priye ke se mesaz li kapav ed sakenn dantre nou. E kelkepar, kapav, kan nou pe priye ou kelkepar nou pe prese, Die kone ki so pep bizin. E kelkepar, kapav ena bann kikenn, bann sirkonstans, de bann sitiasion ki azordi, twa, to kapav a lextremite de lil Moris, to pe kapav tann nou mesaz, me azordi, nou ankouraz twa. E nou demann twa azordi, si ena bann port de bann akizasion ki pe et fe ver twa, pa bliye ki to enn man ki mir lor enn pie. Amen. Setadir ke kelkepar, to enn kikenn ki kelkepar to pe amenn le regar ver twa, setadir ki ena dibien a linterier de twa. Amen. E kan lezot pou akiz twa, ki kelkepar, zame, zame, zame to bliye ke Zezi Kris osi finn pas ladan. Amen. Et il est écrit, e mo terminn sur cela, Zezi Kris dir, si mwa mo dibwa ver, zot ki dibwa sek, ki pou ariv zot? Amen. C'est-à-dire, c'est le temps de préparer. C'est le temps de faire face, c'est le temps de mettre debout et de regarder mon accusation en face et de dire, "Eh, to pe akiz mwa, bonjour." Ou bien, "Sa va, mo pou gard mwa focus, mo kone ki mo ete, mo konn mo destine, Okenn moustik pa pou anpes mwa dormi. Amen. Amen. Parski mo gagn bon sandal moustik. Amen. Et ce nom, sans manque du respect, c'est la parole de Dieu spirituelle. Amen. Ki li pou eklat tous les plans de l'adversaire. Et à partir d'aujourd'hui, connais qui tu étais dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Zot la mem? Amen. Et voilà, nou termine, nou met nou debout et on va rendre grâce à Dieu. Et ceux ki finn swiv nou en live, Dieu béni zot, même à la maison, met zot debout, on va rendre grâce à Dieu. Si tu es seul, pose la main de ton cœur, mais si tu es en famille, nou trap nou dé min les uns et les autres, on va prier. On va rendre grâce à Dieu, on va dire Dieu merci pour tout ce qu'il finn fer, que cette parole est capable la bonne semence sur la bonne terre. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Papa, mo dir twa mersi pou to lagras, pou to lape, pou to lazwa, to bonte, to fidelite, Papa. Seigneur, mo priye twa pou chacun d'entre eux autres, Seigneur, le peuple qui est à la maison. Seigneur Dieu, Papa, to bann serviter ki la. Seigneur Dieu, ed zot, Seigneur. Mersi, Papa, pou to lafors, to lamour, to lagras, to prezans, Seigneur Dieu. Papa, mo le loue twa, Seigneur Dieu. À toi l'honneur, la gloire, l'adoration. Seigneur, ed nou, nou kapav fer fas a bann akizasion. Ed nou, nou kapav dibout ki nanye pa ebranl nou, Papa, me ki nou kapav et for et solid, Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Seigneur Dieu, Papa, mo glorifie twa dans le nom de Jésus-Christ. Nou gagn nou plas pou fer des annonces par rapport à notre live et puis on va continuer. On se voit mardi à 6 heures, à 19 heures pour notre réunion de délivrance, vendredi 19 heures pour notre réunion de l'enseignement. Et ce soir, tantôt à 18 heures, nou pe zwenn pou nou priye, pou nou kapav enn réunion de prière, pou nou priye pou notre nation mauricienne. Oui. Amen. Que Dieu vous bénisse et que la grâce de Dieu y accompagne. Amen. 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 Amen.